Siunnersuisoqarsimasut assammik. Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tikilluaritsi. Unammersuartut, unammersuariat tamarmik anguniartagaat, tassa naggataarutaasumik unammineq pissartanngorniutivineq massakkut aallartinnialerpoq. Unamminerit massakkut kingulliit tulliat, tassa arnat finalernerat, GSS arsartorisussaavaat ukua. Nummer 1, Line Christoffersen. 2, Najaja Lyberth. 3, Andrea Carlsen. 4, Anja Heilmann. 5, Arnannguaq Steenholdt. 6, Pilunnguaq Broberg. 8, Lykke Frank Hansen. Nummer 9, Panu P. Grønvold. Nummer 10, Nivi Berthelsen. 11, Nini Mølgaard. 13, Sofia Maria Lyberth. 14, Louise Broberg Nielsen. 15, Ulla Kleist, sungiusaasorivaat Kim U. Petersen. Aajunalu uani unamminermi finalemi malunnaateqangaatsiartussatut naatsorsuutigisarput, tassa Lykke Frank Hansen, Lykke Frank Hansen uani unammersuarnermi måleriartarnini iluatsilluassagunigit aamma ukiut siuliini arfinilinni pissartanngortarnerminni apeqqutaangaatsiartarnikoq, tassa ukiut arfinillit kingulliit GSS nunatsinni pissartaanikuupput. Massakkullu arfineq-aappassaannik pissartanngussagunik, tassa ukiut arfineq-marluk ingerlatiinnarlugit Kalaallit Nunaanni pissartaasimassallutik. Pissanganarpoq assut, Nuuk aamma GSS unammineranni ukua unamminerit siuliini pisimasut immaqa qanoq oqassuunga massakkut tamarmik peerneqarsinnarlutik, taava massakkut nutaamik unammineq ingerlanneqartussaavoq, aanalu GSS-imi arsartuni tunioraasulunilu imaat motoriat taama oqaannaraanni aallarsartitsisartuat Najaja Lyberth, Najajap arsarluarnini ingerlatsissappagu aamma GSS-ip arsarnini iluatsissavaa. Nuuk, nummer 12, Nivi Fly, 1, Karen Fleischer, 2, Julia Heilmann, 5, Sascha Kilimi, nummer 6, Karen Maria Kyed Meyer, 7, Malene Chemnitz Titussen, 8, Belinda Lange, nummer 9, Paninnguaq Larsen, nummer 10, Christina Lange, 11, Anni Pipaluk Rasmussen, 11, Pilunnguaq Olsen, 15, Laila Skytte, 17, Paninnguaq Johnsen. Sungiusaasoq Ulrik Blidorf. Karen Marie Kyed uani massakkut arsarnermut peqataassooq. Karen Marie ukiuni 20-ni immaqa kingullerni Kalaallit Nunaanni håndboldimi siuttunut siuarsuanerpaanullu ilaanikuuvoq. Aatsaannguaq aallartilivissut aperivara qassissaat finalilernersoq. Eqqaamanngilaagooq 15-erianngikkuniuk immaqa 20-ssaat missaani finalilissooq. Finalerundemi peqataalluni. Taavalu aamma målmandiat Nivi Fly nunanut allanut unammisartunut aamma peqataasarpoq, aamma uani arsarnermi apeqqutaangaatsiartussaavoq. Nivi arsarluaraangami aamma pisassaajunnaartarami. Arsarneq nuannivissumik ingerlatissaaq naatsorsuutigilluinnarpara, tamarmik, aatsaannguaq sungiusaasui aperitsiarakkit qanoq taktikkeqarnersoq sanileriikkami oqarusunngillat, kisianni mumeriarunik tamarmik aana halvlegimi qanoq ingerlassinersoq oqariartorniarlutik neriorsuipput. Unammersuarneq aallartinnginnerani ileqquuvoq, inuiattut erinarsuuterput atorneqartarluni, taamaasiortoqarsoorlu aamma arsartut siassapput uani, isiginnaartut saallugit, erfalasorput saallugu, taamaasinnartillu Ilulissani erinarsoqatigiit erinarsortoralugu inuiattut erinarsuuterput atorneqassalluni. Massakkut arsartut silataata tungaanut anillakkiartorput, isaariarpata unammineq aallartinneqarumaarpoq. Oqaluttuoqatigisussaavara maani aaqqissuussinermi ningiuusoq Nagdlunguamilu siulittaasuusoq Lina Ravn Davidsen massakkulaat ulapaalaarami makkua piareersaatit suliaralugit tikiuteriarpat marluulluta unamminermi oqaluttuullutalu nassuiaasarumaarpugut susoqarneranik. Dommeriusussaassapput Danmarkiminngaanneersut marluk. Tassa uani allaqqannginnamik ati Rasmus Pedersen aamma Rasmus Sørensen. Tamarmik massakkut baaneminngaanniit anillaliivipput. Isaanerlu ingerlanneqaleriarpat. Aallartissagut unamminerit. Tassa unammersuarnermi una unamminerit, qassit 30-araammaanna, 35-arivaat. Unammersuarneq kingumut qiviassagaanni ilaatigut holdit qaffasinnerusumik inissisimasut assorujorujussuaq arsallaqqipput, kisiannili appasinnerusumik inissisimasut taassagaanni taakkua kinguarsimanerullutik, aammalu immaqa sungiusarnerusariaqarlutik annertuumik ukununnga pitsaanerusunut angutissagunik. Tassa taamatut qaffasitsigisumik inissinniaraanni aamma unammisaqartarnissaq pisariaqarpoq. Taamaattumik sungiusaannarnani ukiut ingerlaneranni unammisaqattaarnerit ingerlanneqartassanissaat pisariaqartarluni. Massakkullu aajukua saneqquppaannga Ilulissani erinarsoqatigiit. Persuarsiornartarpoq taamatut naggataarutaasumik unammersuarnerni naggataarnerni finalernerni inuiattut erinarsuutitut atorneqartarnera aamma taanna isumaqarpunga periuseq aallartinneqarsimasoq ukiorpaaluit matuma siornatigut nuannersuullunilu tulluartoq taama Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit naggataarnerini taamaasiortarneq. Massakkut ikani sinaata tungaaniittut illuaqquneqarput arsartussat isaanialermata. Utaqqilaaginnarpagut. Hallimi oqaluttoq massakkut piareersarpoq. GSS katillugit 1975-iminngaanniit arnat pissartanngorniuttarneranninngaanniit aqqalileriarlutik isikkaleriarlutik pissartanngornikuupput katillugit. Nuuk qulaaluariarlutik, qulingiluariarlutik. Massakkut GSS Kalaallit Nunaanni ukiuni arfinili kingullermi pissartaasimasut iserput. Massakkullu dommerit aajukua iserput. Nuuk, Nuumminngaanniit aamma. Timersoqatigiiffik Nuuk, arnartai. Nummer 2, Julia Heilmann. Nummer 15, Naja Stühle. Nummer 17, Benno Nielsen. Nummer 5, Cecilie Philippi. Nummer 6, Hanna Møller Meyer. Nummer 7, Maria Benediktsson. Nummer 8, Birgitte Lange. Nummer 9, Pernille Larsen. Nummer 10, Christine Lange. Nummer 11, Annika Møller Rasmussen. Nummer 12, Vivi Knud. Nummer 14, Vilmor Olsen. Tusaasupput Ulla Pinto. Nuannersumik aammalu piorsarsiornartumik finaali aallartinnialerparput. Ilulissani erinarsoqatigiit inuiattut erinarsuuterput atuerpaat arsartussallu imminnut ilassilerput. Pissanganartoq unammersuarnerup naggataarneri, tassa unammersuariat tamarmik anguniartagaat massakkut aallartilivippoq. Immaqa unammilluarnerpaatut imminnut taaneqarsinnaapput sakkortuumik unammeriaaseqarnertik pissutigalugu. Tassa ukiuni kingullerni 2013-imi GSS Nuullu, 2014-imi Nuummi GSS Nuullu, taava 2015-imi Nuummi GSS Nuullu, taava maani Ilulissani ukioq manna 2016-imi GSS Nuullu finalissappat. Suu, tassa taamaappoq. Taakkua klubbit marluk iluaqatigiilluartarpaat ukiut ingerlanerini imminnut naapeqattaartarnertik. Tassa taamatut unammeqattaartarneq, taamatut unammersuarnigut ilagut Kalaallit Nunaanni nunanut allanut naleqqiullugit allaanerugamik ukiup naallugu sungiusarsinnarluta sapaatip akunnera suna tamaviat qaartissinnarlugu taava naammassilluta. Tassa taamaappoq, illoqarfippassuit ataasiinnarnik klubbeqarfiusunik, klubbillit. Taanna ajornartorsiutigisarpaat naapitassaqartannginnertik ukiup ingerlanerani. Aamma angalaniarneq nunatsinni akisuukkasiummat imminnut naapinniarnissartik ajornartorsiutigisarpaat. Uku arnat ukiuni arlalinngortuni ukiut immaqa 20 sinnerlugu eqqaamanngilara qanga aallartinnersoq, Faxe Kondi arnani siuarsaani eqqarsaatigalu pilersinneqarnikuugaluarpoq. Faxe Kondi ingerlanneqartarpoq ukiakkut sæsonip aallartinnerani. Aamma taanna arnat ineriartornerani iluaqutaanikorujussuuvoq. Tassa taamatut Faxe Kondeqartarneq ukiup aallartinnerani unamminermi inissiisimaneq pinngitsoornani ilaanni pinngitsaaliissummik sungiusarnermut aallartitsisarami ilaa siusinaartut taamaattumillu ukiup naallugu sungiusarsinnaanertik ingerlattarlugit. Tassa taamaappoq. ajoqutituarivaa angalaniarnerup akisunerujussua. Klubbinut aningaasarpassuarnik akeqartarpoq, kommunimut tapiissutit tamakkununnga turneringinut allanut peqataaniarneq tapiissutit annikinnerarsuugamik kommuniminngaanniit. Ukua massakkut aallartilersoq qiviarutsigit, illit ukiuni arlalinni ukua arnat malinnaaffigalugit peqataaffigisarnikuuvutit, kikkummita uani arsarnermi illit pingaarutilittut 12 GSS-ikkut arsartut eqqaassagaanni? Tassa Najaja Lyberth, Panu P. Grønvold, kiisalu Lykke Frank Hansen, taakkua silataani arsartuusartut massakkut takusinnaavagut. Taava aamma Andrea Carlsen, Andrea A. Carlsen. Tassami tamapajaamik ukua massakkut isersimaqqaartut aasiit immikkut oqaatigisariaapput. Nivi annaallualaavippaa, Nivi aamma. Nivi aamma aallartilluaraangami arsarluartorujussuusarpoq. Holdeqatinik kivittarpaa assorsuaq Nivi. Massakkut Andrea straffertussanngorpoq. Andrea iluatsittuaannangajakkamiuk straffiuna. Oj. Nivi. Nivi aallartilluarpoq. Holdimut aamma kivitsissaaq taamaalilluni. Ukua Nuuk isigigutsigu taakkunani kikkut pingaaruteqarnertut isigisinnaavigit? Tassa Christina Lange, Pilunnguaq Olsen aamma Aani Pipaluk kiisalu Sassia Kilimik Belinda Langilu. Taakkua ukiuni kingullerni aamma takulluartakkagut. Tassa massakkut malunnarpoq pissangasut aallartinniarnerat aammami tamatigut naggataarutaasumut unamminiarluni pissanganartarami arsarnertik ujartuaassavaat. Uani aallartinnermi Lykke Frank Hansen paarineqarpoq. Tassa Nuuk kisiartaalluni Lykke unitsissinnaasutut inissisimasarpoq. Aamma aana Louise Broberg isertiterialerpoq tarnip sineraaninngaanniit. Aamma iluatsinngilaa. Suli tunniussinitit iluatsinngilaat. Suu. Arsarneq sukkasoorujussuarmik aamma ingerlasinnaasarput ukua arsalerillaqqittugami holdit marluk tamarmik. Suu, taamaappoq. Ukua tamarmik holdit arsariaaseqarpoq systeminik atuillutik illersuinermik ammaariaasartutut. Nutsimi, naa. Massakkullu Najaaja mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa qangattareertoq ajakkamiuk. Najaaja Lyberth aallartinngilaattaq oqaatigivaa GSS-ip maskiinap rummiani sulisuugami, motoriugami sakkortunerpaaq. Najaaja sukkatsilluni ingerlaleraangat aamma GSS ingerlalluartorujunngortoq. Christina Lange. Christina Lange. Christina Lange isertitsivoq. Nuuk siuarpoq. Massakkullu GSS-imi Najaaja. Taamannak ukiuni kingullerni arsariaaseqarneq qangamut naleqqiullugu inummiit inummut saassussaqattaarnermut naleqqiullugu qasunannginnerarsuusarpoq. Tassa GSS uani iluatsikkuminaatsippaa Nuuk illersuiffii qaangerniassallugit kukkuluttulattaapput. Aamma Nuummiut GSS-ermiut arsartuut sungiunnikuugamikkit qanoq unitsissallugit ilisamaarillualernikuuaat arsariaasiallu aamma nalunngilluinnarlugu. Aajuku aamma aallarput, systemi aallartippaat. GSS illersuisuusut attorsimammagu teqeqquminngaanniit Nuuk aallartitseqqittussaavoq. Torrallavillu Frederik. Tassalu nummer 7, Malene Chemnitz Titussen. Isertitani siulleq, taamaalluni Nuuk marloraarluni siuaqqalerpoq, GSS suli isertitsinngitsoq. Kisianni tassa GSS-ikkut misilittagaqaqingamik eqqissiivillutik tunioraatik. Tunioraattarpaa ammarnissaata tungaanut. Tassa. Naamerluinnartinnaaq. Aatariap ullumikkut. Iluatsinnaveerpaa. Iluatsinngilaa suli. Suu. Tassa sungiusaasuata qanoq illersuinerminni paarsissanersut arsartunik oqaluppai. aallarniinialerpoq. Suu. Ersarallartorujuupput aallartikkaangamik taamaallaat suna systemi atorniarneraat naluneq ajorpaat namminneq. Straffe. Titarnerup. Nummer 11. Tummarneqaqqusaanngitsup iluani tummarlugu assersuimmat. Aani Pipaluk Rasmussen arlaannik. Soorlu qitermigut annertoq. Naavatigut una arlaatigut immaqa. Saneqquteriartoq kingunera, qitimiguusimagunarpoq. Joo. Ippassaani aamma annerami. Imaassinnaavoq annernini taanna ippigilaarasuli. Aamma una soorlu unammersuariaaseq aatsaannguaq eqqartugarput sapaatip akunnerinnaani unamminerparparujuit sungiusarluarsimanngikkaanni aamma ukua naak Nuummiut tamarmik sungiusarluarsimagaluartut holdi ilaasa malugilertarpaat annernerit qaninnerulertarput naajartuaarnerata tungaani. Suu. Taavalu aamma soorlu ukiuni allanut, holdinut allanut nammisarsimanngikkaanni taama sakkortutigisumik unammisaqattaarluni assorujorujuit tiimeq qasullunilu ilaatigut annernermut qaninnerulertarpoq. Massakkut nummer 14. Nummer 14, Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq Olsen målerialerpoq. Aammalu GSS målmandiata Nuuk Mille Christoffersen. Siuarput massakkut. Attoraluarpaa. Massakkullu GSS-imi. Antaria. Najaaja. Panu Grønvold. Antaria Carlsen. Sukkasuupilorujussuarmik tassa arsariaateqarpat. Nivi Naami pisassaanngilaq. Naami ajornaqaaq. Suu. Pisassaanngippoq. Nivi qilanaarnikorujuuvoq, tassa Nivi Ilulissarmiuugami. Maani Ilulissani Nuuk Klubbi arsarfigalugu maani hjemmebanernissaminut qilanaarnikuuvoq. Nummer 14, Pilunnguaq Olsen, isertitami aappassaa, taamaalluni Nuuk målini sisamani siuarpoq. Nuuk aallartilluarpoq, tassa kisianni taamaakkaluartoq GSS-ikkut suli eqqissivillutik ingerlarusaarput. Suu. Nalunngilaat iluatseriarunikku. Assakaasut aallartinnissaat taanna kisianni utaqqigunarpaat. Suu. Antaria, Najaaja, Panu. Najaaja. Najaaja iluatsippaa kiisami. Kiisami ilungersuunngortalerpoq. Suu. Taamaalluni ataaseq isertippaa GSS-ip, Nuuk sisamaraqqasoq. Målillu nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Kimmip siumoornerusumik arsaqquai saliimaarpallaaratik siumut. Arsarnissaa piumasaralugu. Aajukua Nuummi silataata tungaaniittut. Au, aportaaginnaraluarpasikkaluarpoq. Naa, seeqqummigunarpaa aajuna. Aamma ajorpasippoq. Annerpoq. Suu, seeqquminik ajutoorpasippoq. Seeqquminik ajutooreersimarpasikkami aamma. Ajoqaaq. Ajoqaaq. Kisianni tassa aamma massakkut isertoq ajornerunngilaq, Anja Heilmann GSS-imi arsartoq. Louise Broberg Nielsen taarserlugu iserpoq. Pilunnguaq Olsen. Nuup arsarnera qeqqaninngaanniit aqukkaluaramiuk massakkut. Belinda Langep tunniunnerluppaa. Taamaalilluni GSS periarfissaqalerpoq marloraarnissaminut. GSS-ip taakkua silataata tungaani arsartorisartagai Najaajalu Panulu. Taava kiisami Antari iluatsippaa. Maanna GSS marloraarpoq. Nuuk sisamaraartoq. Aatsaannguaq unammisut trinngorniuttut pikkunarnikooruttormata soorlu suna tamarmi. Aappi. Imaat naqqaninngaanniit aallartinniaqqinneqaqqittoq. Massakkut unammineq una. Tassa sekundit kingulliit tungaanut aatsaannguaq pisoqarami. Naa, aamma tassa aana Najaaja. Arlaannik annerpoq. Orluarsigunarpoq ajoraluartumik. Arriillisinnaanani naluara takuneqarsinnaanersoq, sunersoq. Imaluunniit qanoq pisoqarniarnersoq. Anniartupilorujussuaq. Ukua anneqqasut imaappiat pinnagit una arsarneq periarutsigu. Suu. Allamut saatilaariarussiuk assiliisut Kimmi aajuna arsartut sinneri aggertippai immaqa arsariaasiat, iluarsisassaqaramik, iluarsissassaqaramik, iluatsillugu, suu. Taavalu aamma taamannak pisoqartillugu arsartut sinneri allamut saasarnissaat pingaartarmat. Tassa tupinnanngilaq pingaaruteqartarami, suu. Kimmi taamanna arsartunik katersipallakkai. Ukua aamma suliarinnittoqaramik, taassuma isumagissavaa arsartut suliassartik massakkut eqqartorsinnarlugit isertupput, soorlu ajorpasinngitsut. Suu. Najaaja. Immaqaana arlaannik nukimmigut. Ila immaqa nukkiligunartoruna, suu. Suu. Kisianni sanillissimaqqaalaarallarniarpasippoq. Najaaja taarserlugu immaqa Antariaq qeqqanut pissaginnarsivoq. Suu, taava titarnerup killinganut pisinneqarpoq nummer 15. 15-iunngilaq. Ilaana. Ulla Kleistioqqooqaa. Aap. 3 meterertinneqarpoq. Ulla Kleist. Aap, tassa. Luttunneqarpoq. Aammalu ukua. Anja Heilmann, GSS-i pingasoraartillugu massakkut isertitsivoq, målilluni kingasutaa taasiinnannguaq. Aamma Nuummiut ataaseq. Aap, imaat mianersoqqussummik tunisippoq, arlarinerpaat uunga asseqqalaaraminga taasissuma tungaanut, massakkut Nuuk saassussivoq. Sasha, taava nummer 11, Ane Pipaluk, qeqqaniippoq. Ilunnguaq Olsen, Ane Pipaluk, Christina Lange. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa, kisianni tassa sukkak. Iluatsinngitsooqataalaaramiuk taanna. Aammalumi iluatsippaat maannaluunniit nalingilissilerlugit Anja Heilmann marloriarpoq. Aappassaat sisamaraartitsilluni isertitsivoq. Nuuk sisamani siuaqqagaluarami massakkut, nalingilerput. Nalingilerput. Suu, tassa taama sukkatigisumik pisoqarsinnaasarpoq assammik arsarnerup iluani. Minutsit qulit ingerlanneqareerput. Massakkullu arsartut nummer 11, Ane Pipaluk. Nummer 14, Louise Broberg Nielsen. Arsarneq sukkasuupilorujussuarmik ingerlavoq. Christina Lange. Sasha Kilimi. Sasha Kilimi uani isertitsivoq, isertitani siulleq isertillugu. Nuuk tallimaraarpoq. GSS sisamaraaqqat. Tassa malunnartarpoq ukua Nuummiut håndboldertut eqqarsaatigissagaanni måleriartartut siammasittorujussuupput. Tassa Nuukki periarfissinneqarlatuaraangamik tamatigortuinnaqqissaangaja isertittarpaa, sakkortoorujorujussuugami arpatsillugu pulatinnaveersaartussaagami. Tassa kisianni aamma sungiusimagamikku paaritittartoq systemeqarput arlaatigut arpattussanngorlugu, tassa, Suu. Aaqqissuussaasumik taamatut unammeriaatsiminik aamma taanna ilanngunnikuuaat. Taanna Ilunnguaq Olsen. Ilunnguaq Olsen. Qeqqanut isseqqippoq. Qeqqanut isseqqippoq. Ilunnguaq Olsen. Ane Pipaluk, Ilunnguaq Olsen, Ilummut. Naa. Assut. Qeqqaniittuat Malene Chemnitz Titussen. Suu. Nakuugunarpoq. Suu. Taamani isikkoqarani nakoorpasippoq. Suu, ila. Suu. Ujaluinnaasimagunarpoq. Imatut angisoorsuunngikkaluarpoq kisianni pittorpasittorujuugami. Antaria. Anu. Taava. Lykke tassa. Lykke tassunga tassa ammaattaqattaaramiuk Antariap. Antariakkut Lykkilu immaqa ukiorpassuit arsaqatiginikuugami imminut seqernertillugu tunioraassinnaagunarami. Massakkut GSS arfinileraarluni siuarpoq, Nuuk tallimaraaqasoq. Antaria tassa siullermik seeqquni ajornartorsiutigisaamik malunnarpoq massakkut ukioq manna, qujanartumik, taakku ajoqutigiunnaarsimagaa. Immaqa ukioq ataaseq pausilaarnini siorna iluaqutigisimavaa. Ai. Ja. Sasha mianersoqqussummik tuinaarpoq. Antaria unammersuarnerup nalaani oqaloqatigillatsiarakku, erseqqissarnikuuaa siorna aamma ilaalluni. Uangaana ilaannginnasorileraluarakku. Ilaasimavoq. Tassa ukiorpassuanngorpoq ilaajuarluni. Tassa aatsaannguaq aamma aallartinngiliartut, Karen Marie Kyed. Massakkut Nuummut ilaasoq. Suu. Aperigakku qassissaat massakkut finalilerpit? Saakku. Naamik naluara immaqa 15-iunngikkunik 20-aappunga. Aappi. Aamma ukiorpassuit peqataanikuugami håndboldimili. Suu. Malunnaateqangaatsiarluni nunatsinni. Tassa taamaappoq. Karen Marie ukiuni aalluguni sungiusaqataasimanngikkaluarpoq kisianni arlallit peqquteqavissumik peqataasinnaajunnaariassaarnerat aallaaviulluni aperineqarsimavoq. Taartissamaatitut ilaarusunnginnersoq aamma qasujaassutsimigut akornuteqannginnami. Aap. Massakkut Nuummiut marlunnik paarsilerput. Taamaakkaluartoq. Antaria. Ai, Carlsen. Antaqqaammut. Siulliit misiliiniit pingasut iluatsinngikkaluarsinnarluni massakkut. Suli tamaat. Asakaasoq aallartippaa. Taamaappoq. GSS massakkut tassa målinik marlunnik siuaqqavoq, Nuuk tallimaraartoq. Nuummiut massakkut iluatsinnik ajulertaqattaalerpaa. Saassussinerminni aamma malunnarami, ukua systemit aaqqissuussaasumik ingerlasarnitik suli iluatsivissunngikkaat taannaana. Suu. Ajornartorsiutigilaarunaraat. Aamma kisianni ukua holdit marluk ukiumut arlaleriarlutik naapittarami imminnut ilikkaannarnikuugunarami. Arlaat suli aallartinnialeraat arlaat atuartaramik. Tassa taamaappasipput. Nuanneqqinnamik kusanartunik ammaariaatsinnik sulisarput. Immaqa Lykkep måleriartarnera Kalaallit Nunaanni arnani sakkortunerpaagunarpoq. Tassa ilaa. Taamaappoq. Målmandip toqarneratigut annallatuaraangamigit unammigatsigit sakkortungaarmatta tupinnaannartarporluunniit. Massakkut Nuuk. Time out, tusarnaalaarallartigit qanoq aaqqiiniarnersut arsariaatsiminni. 10 minut siulliit sukkasoorujussuarmik arsarpusi, ilissi imminut aqupparsi ajunngivissumik. 5 minut kingulliit kiaallakkaluttuinnarassi, imminut ilissi GSS-iunngilaq, ilissiuna. Tempo skræddersi, arsaq sukkasuumik angrebimik ingerlatillugu, fløji freeqattarput, illuttut. Forsvarimi isiginnaaginnarparsi aggertalerput, saannguassinninngaanniit periariarlutik målertalerput. Aalasariaqarpusi, suleqqittariaqarpusi, assut. Tassa oqaatigivaa uani, unamminerup aallartinnerani minutsit 10 siulliit sukkasuumik arsariarlutik iluatsittajorsimallugu massakkullu minutsit tallimat kingulliit arriilliartornertik iluarsisariaqaraat. Sukkasuumillu tunioraanni aallarteqqittariaqarlugu. Taava eqqaasilaarpara aamma, fløjimit tassa titarnerup killingani talerperluni saamerlermilu, piareeqqallutik periarfissaqartarmata maluginialaaqqullugu tunineqarnissaat kissaatigeqqasillugu. Taamaappoq massakkut Nuuk saassussivoq. Aamma iluatsinngilaat titarnerup killingani. Anu, Antaria. Nummer 7 uuma, GSS sukkasuumik saassusseriartinngitsoorpaa tikikkamigu Malene Chemnitzip. Taanna aamma maluginiarpara, arsarlu katallugu ingerlaannaavik, GSS sukkasoorujussuarmik saassussisarmat, arsamut qaninnerup tigupallattarpaa kontra pinngitsoortinniarsaralugu. Sascha Kilimi. Aappassaa isertitsivoq, taamaalilluni Nuuk arfinileraartippaa, målilimmik kiassutaa ataasiinnanngorpoq, GSS arfineq-marloraaqqasoq. Arsartut Antaria. Anu. Tassa eqqissiivillutigaat tunioraateqqaarallassapput. Suu. Antaria Carlsen. Taanna nummer 15, ullaaneraangaanut ila. Ulla Kleist. Joo. GSS. Pilissitsinuuni ikkutinngitsoorsimavoq. Aap, GSS Nuuk. Nuuk massakkut tunioraap GSS-iuna kukkusoq. Kukkunerma kinguneranik arsaq Nuummut tunniunneqarami. Isuanik. Iluatsinngilaarpa? Iluatsingajavikkaluarpaat. Arsarneq sukkatiallakkamikku. Suu. Ammaqattaaleraluarpaa. Tassa massakkut. Taanna sungiusaasuata piumasarigamiuk sukkatseqqittariaqartoq. Qujanartumik Najaaja annertunerusumik annersimannginnami massakkut ilaaqqilerpoq. Suu. Nukkilerpasittoruna. Aap. Forsvari assut nukittupput. Tassa. Qanoq ukua tilluusaqartartigaat. Ajornaqaaq. Ai. Ai. Tunuaninngaanniit. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 7, Malene Chemnitz Titussen. GSS, Najaaja. Lukkimut. Lukki. Uani isertitami pingajussaa massakkut isertippaa. Taamaalluni målini marlunni siuarpoq, arfineq-pingasoraarluni Nuuk arfinileraarpasut. Lukki tassa paarneqalaarlunilu arsartut tigullugu. Tamatigut iluatsittarpaa. GSS unammersuarnerup ingerlanerani ileqqorisarpaa. Minutsit 15 missaanni qaangiukkaangata arsartuminnik tassami paarlaasarluni. Ukua massakkut isersimaqqaartartut qasuersaartinneqarlutik. Tassa aamma imatut, minutsit marlunnik anisinneqarpoq Arnannguaq Steenholdt. Arsartoritsigigami imannak, soorlu paarlaagaluaramilluunniit arsarnera apparneq ajorami. Tassa taama. Ukua arsariaatsimut tamarmik arsartut pulanikuugamik. Suu. Tamarmik sussallutik nalunngilaat. Suu. Akunnattuungasoqanngitsoq ajorput allamik isertoqaraluaraangat. Alluarpallaarami. Arsaq tunniunniaraluarlunga aporfigiallallunga. Eqqissillutik piffissaq atorsimasinnaagaluarpaat tallimaannaasut GSS-ermiut atorluarlugu. Kisianni tassa. Kisianni. Taanna pisoorami. Suu. Aamma taamaattoqartarami, aamma ilaannikkut iluatsittarmat. Massakkut Panu. Aamma Najaaja. Panu Grønvoldip ammaappaa Najaaja. Najaaja uani isertitami aappassaa qulaluaraartinneqarpoq Nuuk arfinileraarpasut. Ukiuni taamanna massakkut arfinillit tulleriiinnarlugit GSS pissartaanikuuvoq, taavalu ukiuni kingullermi pingasuni, Nuuk finalemi naapittarsimavoq massakkut sisamassaat. Tassa attaanngua eqqaagaluarparput Nuuk unammisaqattaartarnerit taavalu ukiut naallugu imminnut naapeqattaartarnerit. Kisianni sineriak ilaatinniaraanni aamma pinngitsoornani tassa Håndboldforbundet uaninngaanniit aamma unamminerit amerlanerusut sanasariaqartussaassapput, soorlu siornatigut aamma Diskobugtimi unammisaqattaartitsisarnerit anguniuttarnerillu ingerlanneqartartut taakkua maqaasinaalupput. Suu. Nalunngilara uanga massakkut ukiuni kingullerni ataasiaannaagaluarpoq ukiumut imminnut tikeraartartut Nagdlunguarlu Norsaq HC-lu ukiakkut. amerlanerusariaqaraluarput. Siornaak uagut, minutsini marlunni nusinneqartussanngorput Pilunnguaq Olsen, Qungasiata nalaatigut tigummisooramiuk. Ja, nummer 14-iuna. Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq Olsen, ja. Tassa Norsaq HC. Naja Lythbarth isertitami pingajussaa isertippaa aamma. Massakkut GSS quleraarpoq SAK-lias Nuuk arfinileraaqqasoq. Suu, massakkut ukua malinnaaffigeriarutsigit Panu. Panu, Paninnguaq Larsen. Paninnguaq Larsen. Belinda Lange. Sassiakkuluni. Christina titarnerup killianut pisimavoq. Sassianillallu paarlaasimapput iniminni. Allorissaarpassaaq. Ukua dommeriassat tappikkut tamakkununnga. Suu. Aammami taakku. Ima sapaatip akunnerani minnerpaamik marloriarluta Danmarkimi dommeriusarami. Dommeriusut qallunaasut aappaa, Bjørnikkut Martinilu. Anja Heilmann. Isertitami pingajussaa, taamaalluni GSS isikkanileraarpoq, Nuuk arfinileraarpasippoq. Massakkut tassa målinik nikingassutaasut tallimanngorput. Massakkullu aamma målinik sisamanik GSS kinguaqqagaluarami aallartinnermi massakkut målinik tallimanik siuarpoq, minutsit 21 ingerlareersut. Christina Lange massakkut immikkut paarineqarpoq. Illuatungaani Belinda måleriaraluarpoq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu. Måleriarmat Nuuk massakkut saassussivoq. Christina suli paarigallarpaat, aammami massakkut Nuuk suli tallimaannaagami. 25 sekundit. Sassia. Sassia Kilimi. Uani isertitami pingajussaa. Nuuk arfineq-marloraartippaa. Suli Nuummiut sekundit tallimat missaanni tallimaannaagallassapput. Tamakkiivipput. Lykke. Lykke isertitami sisamassaa. Takusinnaavara massakkut aamma Nuummiut målmandit taarsersimagaat Nivi anillalluni. Taava Karen Fleischer massakkut isertinneqarsimasoq. Taava Pilunnguaq Olsen qanoq aqutsisoralugu qatanngutigiit illuinut inissillugit. Iluatsigiittoorpaat. Uniorlugit Belinda måleriarami. Sukkasuumik saassussigaluartut Nuummiut unitsippaat. Tassa massakkut team timeout GSS. GSS tusariartigu qanoq. Aatsaannguaq kingullermik timeouterami oqariartuutigisani iluatsikkamiuk massakkummi taava qanoq. Yes. Arnannguaq pausitaarpoq, Nivi iserpoq. Forsvarimi iluatsikkiartorparput, Lina tigusassanik tigullattaalerpai. Taamatut ingerlaannassaagut, streg nalaani tulanngalluta, tunniutilerpagut piareersimalluta. Angribimi immaqa periarfissaqalaarpoq kontranissatsinnut, taava iluatsinngippat aallaqqaataanniit. Lykke iluatsittorujussuuaa Mansortik qaangeriarlugu temposkift. Allat siuartikkunnut ingerlateqqissinnaavaa måleriarsinnaanngikkuni taava pressi ingerlateqqiinnarlugu. Ila, aamma! Tassa Arnannguaq massakkut, Arnannguaq Steenholdt, qasuersaartinneqalaarallartussaq oqaatigivaa. Taava illersuinertik iluatsikkiartuinnavittoq aamma eqqavai, taavalu aamma illersuinerminni titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq killinganut tamarmik pulallutik, tulallutik illersuinissartik aamma eqqaavai. Taava kontrat ingerlannerulernissaat, imaluunniit ingerlasut ingerlateqqiinnarnissaat, taavalu Lykkep aamma massakkut immikkut paarineqarnini torrallaavillugu qaangermagu. Tassa Nivi Berthelsen torrallaavilluni ulikkut tunivaa. Suu. Taavalu straffertussanngoqqipput. Nivi iseqqissimavoq. Straffemiuni immaqa isipallattoq. Taava. Nivi. Ja. Tassa Nivi ajornaavittarami. Niviuna kissalluni qiimmakkaangami tupinnaannartumik suut tamaasa tigooralertaraa. Humia pumpinngortarlunilu ila. Suu. Ja. Ajukua. Ilinnut tamaasa sunnertaramigit nuannersumik. Ai. Tunniunnersuttaqattaalaaginnarpoq arsaq kingullerpaaq aalajangiisussaq sunissaminnut aptinaalaarlugu, qulaatilaarlugu, tunniunnerlulaarlugu taanna. Tiguminaattorujummik tunniuttaqattaaramikku pilintamut iluatsinngitsoortitseqattaarlutik. Taakkua naggataavisumik miloriussinerit aaqqikkaluarunikkit ammartaraluarpaat. Tassa taamaappoq. Aana. Nuannertorujummik pilinta pulasassagaluarpoq. Suu. Ai. Lykke. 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 Aallartikkamili. Tassa taamannaannaavik. Lykke isertitami tallimassaa, isertippaa GSS 13-eraartillugu, Nuuk arfineq-marloraaqqasoq. Nuummiut. Ukua. Saassussipput Pilunnguaq Olsen. Atuaruminalaartumik, Paninnguaq Larsen. Tunioraakkami Nuummiut. Taamaattumik pulariarnissaminnut. Sassia. Sassia. Annakkaluarlugu målmandip Lina Christoffersenip. Sassia isertitami sisamassaat massakkut isertippaa. Nuuk arfineq-pingasoraarpoq. GSS 13-eraaqqasoq, målilluni kingusinaasut tallimanngorpoq. Massakkut GSS aaqqissuussaasumigaasut aamma Lykke tigoqqissimavaat. Najaajap, Najaaminngaanniit Panu Grønvold, Nivi Berthelsenimut. Illersuissallutik qanoq Nuummiut ilikkarluarsimavaat taakkununnga arsartunut sukkasuunut. Taavalu aamma arsariaatsiat ilisimaarpasittorujuuaat. Tassa kisianni qanorluunniit GSS-ikkut assersorniartigigaluaraanni, Tassa. Unammisamik inissisimanerit malillugit aaqqissuusseqqimallattaramik soorlu Najaajakkut tappittorujuugami sumi ilaminnut namminerlu måleriarsinnaasut iluatsittuaannangajattarpaat. Sukkasoorujussuutillu, nukittoorujussuutillu, aalassarillutillu. Arsarlu katassanagu. Arsarlu katassanagu. Arsalerillaqqippoq assorujorujussuuvoq. Suu. Tassa sinimminnilluunniit immaqa. Sassiap tassanngaanniit iluatseqattaarpaa. Tassa taanna aatsaannguaq eqqartugarput. Tunniussineq kingulleq iluatsikkaangamikku målertarpoq. Tunniussinitik taakkua sissuerluaannarunikkit, malinnaasinnaapput suli. Tassa taamaappoq. Pilintamut iluatsinngitsooqattaaginnaramikku taakani illuatungaani. Suu. Panu. Antariam, Antariam taarsersimavaa taakkunikkunnaarsimavoq kinaana. Ulla Kleist. Ulla Kleist. Iluatsinngitsooraa. Nivip tiguarpai. Nivi ajunngippoq. Soorlu uku aamma dommerit nalugiliarpakka. Immaqa dommerit sungiussilluarsimanngitsut unamminerlu arlalinnik siggartarsimanngitsut dommeriusarnerit pissutigalugit uagut kalaallit håndbolderaangatta tassami arsaraangatta abortiltalu unittaratta ila taava siggartussamillu utaqqilertarlutik. Suu. Kisianni ukua siggarneq ajorput tassunga aatsaat siggarfissannguikkaangat aatsaat siggartarlutik. Suu. Aamma Nivi ajornaavippoq Nivi. Tigooraannalivippai. Illuatungaani Nuummiut saassussipput isertitsisaraluarpata nalinginnerusinnaagunaraluarpoq. Tassa taamaappoq. Nivi assorujorujussuaq. Arsarluarpoq. Arsarluarpoq. Kinguarnerusinnaagaluarnertik annikkillisarpaa assorsuaq. Pilunnguaq Olsenip isertinngitsooramiuk massakkut taarseqqulluni sungiusaasuminut nalunaarpoq. GSS aaqqissuussaasumik 30 minutsingajassua taamannaanna arsarami. Asulaarunarami. Aja Lyberth. Lykke Frank Hansenimut tunniussinini. Arpaffilersoraluarpaa. Soo. Nivi. Nivi suli tiguarpai. Soo. Nuannertoruna Nivi. Taamanna tigooraleraangami. Tassa Ilummuaq Olsen. Nivilu Kristinalu Belindalu meeraasassuullutillu inuusuttuaraallutillu håndboldeqatigiilernikuupput. Maani Nagdlunguami håndboldertarlutik. Massakkut tamarmik Nuummiillutik. Massakkut tamarmik Nuummiillutik. Taava. Ilinniartuugamik tamarmik. Aap. GSS-ikkut aamma massakkut sekundit 45-innanngortut arlaannik aaqqissuussiniarsaralutik. Aporaasoqarsimaqqasikkami. Imaana stregimiittoq. Uaniuna Lykke screenerunniarlugu arlaannik asseq. Eqqunngitsumik assertoq. Eqqunngitsumik assera. Taamaalilluni dommeri siggartoq. Kristina. Aap, strege. Straffe. Iluani. Malene Chemnitz. Una oqaatigilaassavara arriississupput slow motionerput ajorpalukkami. Aappi. Taamaattumik arriissinngaanngilaq massakkut. Sassia Kilimi. Uani isertitami arfinilissaat. Isertitsivoq 14-eraartillaa. Quleraartillugu Nuuk. GSS 14-eraartoq. Pissanganarsinnaavoq anden halvleg, suli målit sisamaannaapput. Massakkut ussassaarutinik takulaarsinnarluta apersuiniarput. Tassa uani unammersuarnermi Qallunaat Nunaanninngaanniit dommerinik nakkutilliisoq Jørgen Svane oqaloqatigilaassamaarpara. Dommerit inissisorneqartarnerit pillugit apersulaassavara. Tassa massakkut takanna ussassaarutit. Kjeld Hvidfalk suleqatigiit med håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.